Республикада пӱӱл ікінҷізін хакас тілінең пірге диктант пасталар. Ол хакас тілі кӱніне чарыдылып, «Тӧреен тілім — хакас тілім» адалған. Алтай аймаанда Хубачардағы библиотекада пӱӱл хости ааллардаң пос тілін пілчеткен улус хакас тілінең хай син пас полчатханын сынирға кил парған. Прай 15 кізі араласхан. Ол санда ӱгретчілер, ӱгренҷілер паза тынағдағы кізілер. Пылтыр, тізең, пастағызына пазарға 10 на кізі кил парған. Кӧп сабазы ӱгренҷілер полғаннар. Пӱӱл тексті видео пастыра хығырған Национальнай библиотека тоғынҷызы Марина Тахтаракова. Диктант хакас тілін хайраллир паза тилідер пӧгінең иртірілче. Пу уғаа танығлығ диктант. Ол хакас тілінің кӱніне паза саблығ поэт паза драматург Михаил Еремеевич Кильчичаковтың тӧреенінің 100 чазы толчатханнаң палғалыстығ. Пірге диктантха Михаил Еремеевич Кильчичаковтың тӧреен-ӧскен Тӧӧ чиріне чарыдылған текстең ӱзӱк алылған. Пастап ол аны чонға толдыразынаң хығыр пирген. Анаң на олар диктантты пазарға кірібіскеннер. Тексті пазыбысхан соонда хоза заданиелер пирілгеннер. Хай пірсі сӧстерге синонимнер паза антонимнер таап аларға киректелген. Пылтыр тӧреен тілҷе посты сынаан улусты аймах номинацияларда таныхтааннар. Оларның пірсі тынағдағы кізі Татьяна Кулумаева. Пӱӱл ікінҷі чылы араласчам пу хакас тілінің диктантта. Ну, чахсы кӧңніліг килчем, прай ниме чахсы. Пӱӱл диктантты чахсы хығырдылар тіп сағынчам. Пылтыр сала табырах хығырғаннар, маңнанминчеткебіс. А пӱӱл прямо так и текстте тың сала андағ сидік полбаан. Пасха чирде, Тувада ӧскем, анда тоосхам, тадар тілін ӱгренмеем. Позым только семьяда, иди, чонымнаң, палаларымнаң, и іҷем-пабам тоже ирте парысханнар, харындас-пиҷелердең, но и чоннаң. Чуртапчатхан чирімде, Аршан аалында тадарлар кӧп тее. Диктант пазарға килген улустың аразында ааллардағы ӱгретчілер полғаннар. Олғаннарға піліс пирчеткен улусха саблығ хакас поэттің тілі, пасчатхан оңдайы хаҷаннаң таныс. Посты сынап кӧрерге че, ниме, посты сынабызарға кирек тіп сағынчам. А, ниме, Кильчичаковтың тілі, аның пай тіл, паза тың, хайди чоохтирға, сидіктер сӧстер учураан, ну, сағынчам, ниме, пасхан кізілер аны прайзы позы постары сизінген поларлар. Алтай аймаанда хакас тілі хай пірсі ле аалларда истілче. Аны хайраллир сурығ мында хатығ турча. Пос тілінең диктант пазарға килген кізілер сыйыхтығ орын алар пӧгінең килбееннер. Олар постың тілінең хайди пас полчатханын паза аны хай син чахсы пілчеткенін сынап кӧрділер.